Mat eo. Tad pini zo en neñv, hoc'h anv bezet santifiet, ho rouantelezh deuet deomp, ho polontez bezet graet war an douar evel en neñv. Roit deomp hiziv hor bara pemdeziek, pardonit deomp hon ofañsoù evel ma pardonomp d'ar re hon deus hon ofañset. N'hon metit ket e kouezhfemp en tentasion, mes hon delivrit diouzh an droug ha diouzh hor pec'hed, evel-se 'veze graet. Hag el latin? Latin? Non, zo brezhoneg. Ah, zo brezhoneg? Ja. Latin Pater noster, qui in celis sanctificetur nomen Teum, adveniat regnum Teum, fiat voluntas tua sicut in cielo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, dimitti nobis debita nostra, sicut in nos dimittimus debitoribus nostris. Ma, Marie-Jo, e latin bremañ. Met raio deoc'h, raio deoc'h. Ah ya, war war e latin ivez? Ja. Hopala. Hag e brezhoneg ivez oc'h? N'on ket ken e galleg war an Ha pet pedennoù all 'peus e brezhoneg ivez?